Iya kek putarin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC. Hah? Aduh, itu suruh minta air. Ah, Bang Ucup, tolong dibayarin air ya. Si Bang Ucup kagak ekor. Iya, buat Bang Edi dah ya. Iya. Oke, buat mama-mama muda Jalan Warisan Asal Kota, buat orang sini, Mandor Nyali, Mandor Kino, Iya. Haji Kompreng. Ah, Haji Kompreng. Baru kemarin nih lagunya diputar ya. Mandor Cendol. Buat Mandor Cendol. Ya, Bos Ferry juga RW. Lambat yuk. Bos Capek juga. Giliran nyanyi dia kagak nyamperin, giliran nyanyi kudu miring.